cœur de l'Afrique, une terre vaste et ancienne s'éveille. Le Congo belge, riche au-delà de toute mesure en cuivre, en diamants et en or, brise ses chaînes coloniales en 1960, ivre d'espoir. Mais l'espoir est fragile. Dans ce chaos surgit Joseph Désiré Mobutu, un jeune soldat au regard acéré, qui comprend une seule chose par-dessus tout: le pouvoir appartient à ceux qui sont prêts à le prendre. Il observe, il attend. Il se lie d'amitié avec des étrangers puissants, qui craignent le communisme bien plus qu'ils n'aiment la justice. Lorsque le premier vrai leader du Congo, le brillant et passionné Patrice Lumumba, menace de rendre les richesses de la nation à son peuple, Mobutu agit. Il fait arrêter Lumumba, le livre à ses ennemis, et le fait exécuter dans l'obscurité de la jungle. Le seul homme capable de l'arrêter a disparu. Désormais, plus rien ne se dresse sur son chemin. Il s'empare de la présidence, démantèle la démocratie et bâtit un royaume autour de lui-même. Il renomme le pays Zaïre, renomme le fleuve, se renomme lui-même. Mobutu Sese Seko, le guerrier tout-puissant qui va de conquête en conquête. Il se drape dans la peau de léopard. Son visage apparaît à la télévision avant chaque émission, flottant au-dessus de la nation tel un dieu solaire. Les mines déversent leurs richesses. Les richesses s'engouffrent dans ses poches. Des milliards disparaissent dans des comptes bancaires suisses, tandis que les hôpitaux s'effondrent, que les enseignants ne sont plus payés et que les enfants souffrent de la faim. Dans la jungle, il se construit un palais, un Versailles en pleine forêt tropicale, où il reçoit des présidents et dîne dans la porcelaine fine, pendant que son peuple mange de la poussière. Mais la guerre froide prend fin. Ses alliés occidentaux se désintéressent. Des rebelles surgissent de l'Est, menés par Laurent Kabila, traversant la jungle sans presque aucune résistance, car une armée qui n'a pas été payée ne se bat pour personne. En 1900,